Kha khaio jotono kaham no tongbaina. Khwna to Lokhi Puja hwnwi chwng sai mankha. Tripura hasteni Tiprasarokbo Lokhi Puja eba tamo hwnai Hojagirino palai laio. Tini aboni swkangno kaisa norok bai live koklamo phailaimani. Takhurok bukhurok, norok jotono kha khaio kahamno tongbaina. Hwnkhe jora kisa mililiyani bagwi tamo hwnai live ni theme change ma khaikha. Hwnkhe norok bo jagani simi nai tong, norok comment khaidi. Takhurok bukhurok, hwnkhe jotono phaidi, puila ono sanja kaham salaiano. Jotono sanja kaham, takhurok bukhurok, bahai tongbai, sanja kaham. Hwnkhe tinini kok bothoma wngkha, miya je koktwma kaisa chwng TMB News and Entertainment Channel ni bisingtwi khaiwi awai khaimani, abo wngkha Bisramganj bwkhakni kaisa patimungni koktwma. A patimungni koktwmano twino tabuk live o phaijak, bwsaini statement tei bwsaini nokni statement rokno chwng khwnakha. Tabuk khwnalainai bihikni statement. Hwnkhe chini logio tabuk tongo bihik. Phaidi khe, bukhuk nono puilano lamsogo. Sir. Nini bumung sadi puilano? Sir, ani bumung Saliya Debbarma. Kami boro? Kami Mandai Patni. Mandai. Direct Mandai je naki tai oino kono kamini bumung tongo? Iko Mandai Patni. Mandai Patni. Acha, nini nwsaini bumung tamo tongmani? Chinmoy. Ha? Chinmoy Debbarma. Chinmoy Debbarma, kami? Kami Bisramganj, Tujulikpara. Nwng buphuru hamjwk thangmani aro? Ang aro hamjwk thangmani 2016. Tai kisa khorang kotor khai sadi do. Iko 16 o, 2016 o. 2016 o. Hwnkhe 2016 o je nwng hamjwk thangmani yagulo nwng a jagao bahai bahai khe tongkha, abo lukurokno sai khwnarwdi. Bo bai malaimani pore no. Mane bo bai iko bo bai malaimani pore no 2-3 sapta wngkha hinkhe no. Bo chuwak nwngwi chawi tongo. Hwnkhe ang bono saka, omo hai khlai, bahai khe chwng wnglainai. Chuwak rok aswk ta nwngdi, mo chuwak nwngma chaya, hinwi ang bono saka do. Hwnkhe ang chuwak nwngnai rokno belai chajakya. Agi phano ang ani para tongphuru chuwak nwngnai rokno ang mar khe jolio, nasik si maya. Ani babuno bo ang, ani babu bo chuwak nwngo do. Babuno ang bujungmang bujungmang babu rwngwi thangkha. Babuno ang, babu chuwak ta nwngdi. Chuwak nwngma chaya, hai rai hinwi ang babuno sawi babu nwngliya yakar kha bo. Ani kok bai. Hwnkhe bo khai, bono khai ang bwsai twtwi phwrwngkha, bo rwngya. Hwnkhe aboni bagwi ulo tokphano ang soijo soi tongkha. Teisa ulo wdang no hinwi ang bono uansugwi nai, bwsai hinwi uansugwi nai ang tongkha. Hwnkhe bo tokphano rwngya. Hwnkhe ang haiphano amo babu songno saya. Ani bwsai obo hai nwngwi chai tongo, ang mo hai kosto man tongo hinwi ang saya ta. Ani ama babono. Hwnkhe tokphano ang kaijakha. Kaijakmani pore chwrai wngkha. Tokphano bo chuwak yakarya. Hwnkhe chwrai 1 bosor wngkha. 1 bosor wngmani pore ang phatar phatar samung tangwi nai ang ma aijikha. Bo chuwak nwngmang si tongo hinkhe, bo bo somoyo bihik bwsano aiji charwnai ba. Bini chuwak nwngbai bo simi pailaiya. Bo bihik bwsa ma masa ma masaya, bo abono uansukya. Buini nogo bui bai sajago. Ei phona, kisa ani, wngkho, jabra solila nokholani, chuak botol sarino hin sakhe. Bo a chuak botol sani bagwino, bo nokhola sorwi rinwi ai buino. Abo hai bo. Garo chuak nwngwi chai phainai. Garo nwngwi chai phaikha hinkhe, nogo thui tong phainai. Hapung hapung chuak mang nwng tongo bo, sir. Hwnkhe ang bwswk soinya ba. Aboni pore ang bini guardian no saka, ba bini kaki songno saka. Kaki, nini borok obo hai. Bini ama baba to kwrwi. Hwnkhe ang tei sabono sanai ba. Hwnkhe bini kaki songno ang saka. Kaki, nini borok mo hai, chuak nwngo. Ang le bono phwrwngwi rwngwi maliya. Norok kisa bujugwi sawi phwrwng rigadi, hinwi saka ta. Hwnkhe borok aborokno khe borok aswk care khaya. Tamo bo haingba, haingba bujokdi hai rai hwno. Ang bujugwi naisuka ang rwngwi maliya. Hinwi ang saka. Kunu somoyo ang bo bai walai naio. Kunu somoyo bulai naio, kwchang kwchang sai naio, bo rwsi rwngya. Hwnkhe ang soijo soiliya wngwi ang tongwi maliya, ang phaikha. Ani bwsa aswk torkha. Bwsano, bwsa dine dine torwi phaio, bo porinani somoi phaio. Bo abono chinta khaya. Bo bai ang kunu jukti chablainani somoi si maya. Bo somni se kephek. Nwngwi chai mang tongo. Oboni bagwino borok ano jeta tabuk ani bagwi hamya sao. Ang miya khobor nukmani. Acha, nwng miya tamo tamo khnakha nini chwla kok samani? Bo jeta sao, ang nokni kharwi thangkha hinwi sao. Ang nokni kharwi thangya do. Borok sao ano, iko hinwi. Khwna guardian phaiya sani. Phungo bono bui last khai toni gwnai. Tei pore guardian phaikha hinkhe, swngkha hinkhe, sanai hinwi sao. Hwnkhe ani guardian phaiya sani borok ano bui last khai tonna hino hinkhe ang khe kiriya diba. Hwnkhe guardian phaiwi swngkha hinkhe, bono ang jobab rwi maya hinkhe, borok ano no teibo hinai ble. Aboni bagwi da, hwnkhe ang kiriwi nai kharwi phaikha ta. Phungo aisi siri borok ano kharwi thango hinwi hiya diba. Abo ta. Kunu ang bo kharmani kwlaiya, ang kiriwi kharwi phaikha. Tabuk ani mobile rok, ani bag rok, borok segwi narwk baikha. Nwng kharphuru kebo bai ma malaikha sa? Ang kharwi phaiphuru kebo bai malaiya. Hwnkhe nini mobile bai nini bag no sabo seksa? Abo hinkhe miyani swkang. Miyani swkang. Ang phaina naimani ta yango nogo. Phaina naimani ano taphuni taphuni hino. Hwnkhe ang phaigela kamu do. Aphuru bo chuak nwngwi nai kephek khlai thwi tongo. Bo dino? Iko miyani swkang ta. Roiban dini din khata bo. Yabo. Acha. Ang phaigela kamu ta. Bini kaki je kok samani abono tei nwng tamo sanai? Bini kaki samani hinkhe ano jeta sao. Bo bini tong sitra. Chuak nwngo, plek nwngo, sidi nwngo. Amtwi rok samani abo borok ano manhani khaio. Opoman rimani simo borok ano hamya samani si. Kunu abo hai rok kunu kwrwi. Aswkno ang nwngwi chai tongo hwnkhe, ani bwsai bo nwngwi chai tongo hwnkhe. O somoyo ang ani bwsano pusi kamo. Tamo khe pusi tori khamo ang bwsano. Borok ano mo manhani khaimani se. Hwnkhe nini nwsaini bini jeni bwsla bo kok saka. Abono twi tamo sanai? Bo jeta sao ano. Nwng ma chamani nugo hwnwi sao. Abo kunu nukya. Borok mo ano haino samani se, kok banogwi samani se. Acha. Phaiya hinkhe sir. Ani bwsani tomung chamung, ani para beraina phaiphuru rogo. Ang bono phwrwngwi tongo. Nwng yang mo para tongma haiya, ang beraina thangkha hinkhe, kisa nwng masa mani, kisa kom khai tongdi, tani tasa di ang bono sao do. Kai bo, bono ang khaniya tong tong do, ang bini logi logi tongo, tei nwngno chasano hwnwi do. Hingkai asiri siri rogo bachaui, nana, ani nana ta. Bo purisik twtwi yakung hamya boni, bo chuak phalwi choli tongo. Nana nogo thangwi nai, nana nok kwrwi sini thangwi, chuak nwngwi, hogwi chuak nwngwi, phepchugwi tongo bo. Abo bo jaga o? Abo yang patino beraina phaiphuru. Hingke ang bui bai opoman mano. Ba, tamni nini bwsai abo hai se, chuak rok aswk nwngwi hai hingo. Hinwi hinjak, hingke ang khe lachiya diba. Hingke ang ani bwsai omo hai hinwi ang hinjagwi tongwi. Ang lachio, ang soiliya. Oboni bagwi ang tongna muchungliya, ang bo bai ang nokol phaikha. Nwng puila buphuru ongkhorkha? Ang ongkhormani wngkha 6 mas wngkha, 6 mas. 6 mas wngkha. Nwng a 6 maso biyang tongwi kha? 6 maso ang Abhinogoro kam khai tongo. Twma kam khai? Beauty parlour o kam khaio, sir. Beauty parlour dogan ni bumung tamo? Sir, mono ang sana thungliya aswk do, tamoni hinkhe ani malik no bo ang jona thungliya, ang jona thungliya. Tokno beauty parlour o ta. Nini, bazar o no. Nini malik no tamo? Ani malik no ang dunam khaina muchungliya ta bini dogan ni. Acha. Okay. Hwnkhe nini malik obotwi hinwi sai da man je nwng nini nwsai bai dera laiwi nokni ongkhorwi phaijak hwnwi? Mole saimaya do. Ang saka, malik no, ani kisa problem, ani bwsa no ang porinani bagwi. Ang kisa samung nangwi tongkha, ano kisa samungo thepai rwkha di hinwi saka ta bono. O samung khaija mano hwnwi. Hwnkhe mano hwnwi sao bo. O samungo borok nangwi tongo, mano hwnwi sao, hwnkhe ang habwi thangkha ta o dogano. Hwnkhe 6 mas ang samung tangwi tongkha ta. Hwnkhe 6 mas nwng je samung tangwi Agartala o Abhinogoro tongphuru, nini nwsai bai kunu contact da tong? Tongma tongo. Nwng bini mobile rokno tamoni busy khai call divert rok khai tori hinsa? Sir, mo hwnkhe bo chuak nwng nwngwi ano call khaio. Hwnkhe ang jala nango. Acha. Aboni bagwi da? Hwnkhe bini call no, bini phone number no to nwng update khaikha, tai kubun borokni phone number no bo khai himlasa? Abo bo borok bo haino ani samung time rogo call khai khaio. Hwnkhe ang samung khai tongo, hwnkhe ano call phaio bare bare, hwnkhe ani malik chajakya wngo ta. Aswk twmani aswkni oro call phaiba samung jorao. Phone switch off khai tondi, hai wngwi. Hwnkhe aboni bagwi ang hai khe ma rwo ta. Nini cheraini boyos bwswk wngkha tabuk? Ani cheraini boyos 7 bosor. Bo class o pori? Class 2 o. A nini cheraino admission khaiphuru khe nini nwsai kunu logi da rwsa nono? Kunu kwrwi bini. Ang saichungno. Nini ma babu tongmai kho? Ani ama babu tongo, hai phano borok bo aswk chukya ba, aswk chubai maya. Tophano ang ani chwraini hostel no lasui maya phuru. Ani baba no saka hinkhe, baba thangwi naio. Aswkno. Gana bwla. Babu songbai hinkhe gana bwla, hinkhe baba thangwi naio. Aswkno. Baba ang tini phai manliya. Thangwi naigadi chwraino, ba maisui rwgadi. Hinwi sakhe, thangwi babu song rwio ta. Acha, hwnkhe nwng khe tabuk nwsai bai kak sina da naki tamo uansugwi tongkha? Sir, bo Rwda rwngno hinwi ang naikha hinkhe bo rwngya. Rwda rwngno hinwi ang khub ang haikhe bo bai chalwi poito tonglaikha, bo rwngya. Hinkhe ang thangkha, iko Sonibar dino ang thangkha do. Iko yang Agartala ni thangkha, thangwi mane tabuk ora wngkha na, bahai bo wngno thangwi naigena hinwi ang thangmani. O nwngjak nwngjak nugwi o ang khe. Oh. Phirokya bini life change khaiya bo. Hwnkhe nwng tamoni nok bangla rogo ma thuka sagra sidi? Obo sir. Bo chuwak nwngwi kephek wng tongo do. Hwnkhe bo aphuru nangwi kisa walainani chengwi tongo. Hwnkhe ang jala mano do. Hwnkhe jala mano hwnkhe ang huijagwi tongkha. Bo aphuru ang bo bai walai ma walai khamo do. Hwnkhe ang kati tongmani simo sir. Ang huijagwi kati tongmani. Ulo bo thuka. Thuka hwnkhe duka phiyokjak, mane twda berejak hwnwi ang duka jaga naimani duka berejak do. Thujinai ba hwnkhe yango ang buini basini ta, ani basini nok kwcham ta, aro no habwi ang ma thuka, bo duka phiyokliya. Nini cherai khe? Ani cherai hwnkhe boni kaki songoro bo tuni rimani ang nugwi tongo. Goboni bagwi ang bwkha torwinai, ani cherai oro sogwi ang oro thwima thujinai hinwi thuka ta. O, nini cherai no, nini no saichai bini kaki songaro tuni rio. Nwng nugwi tongo? Ang nugwi tongo, ang huijagwi naisik tongo bono. Ang bebak bini tongmung nugwi tongo, naisik tongo ta, ang huijagwi tongo. Ang kati tongmani chwngmo hor hwnkhe bui khwnaya diba, hwnkhe lachio ang walainani hinwi nai ang huijagwi tongo ta, bo ang bono nugwi tongo bebak. Nwng puila Agartala ni thangphuru Bisramganj o se tong hwnba sa norok? Bisramganj o hwnkhe bo, bo Bisramganj o phaijak, boni kaki songoro. Hwnkhe ang thang naimani ta, abo khe aboni swkang, o Sonibar ni swkang obo khe. Hwnkhe thangmani bo aro si hwnkhe, hwnkhe ba, ang bo aro ma thangkha ta, ani bwsai se aro hwnkhe ba. Ang bo nogo thangwi le tang khaiya ba, hwnkhe bo bai no. Bo a dino boda chuwak nwngjak? Nwngjak no bo a dino bo. Hwnkhe tamni bagwi walai norok do, thik ase, bo to chuwak nwngjak, nwng nwngjakya. Nwng tamni bagwi walai kha bo bai? Ang kunu walaiya sir, bo se walaina chengo, chuwak kephek ba, walaina chengo, hwnkhe mane bo chuwak kephek hwnkhe ba ang bo bai walai tongnai ba hinwi ang. Mane walaina muchungya, salaina muchungya ta, amtwi ang kharwi tongo ta. Kati tongmani se bo ang. Chuwak nwngkha hwnkhe bo kokno sawi nwng bai walaina cheng? Bo walaina chengmani hwnkhe Agartala tangwi tong. Hwnkhe nwng Agartala phaimani, Agartala phai kam khaina nangmani main karon hwnkhe income kwrwi da? Income kwrwi bini, bo kunu aji charimani kwrwi, ako kwrwi hwnkhe bwsa bo, bwsano porna nango hwnkhe. Oboni bagwi ang oro samung je ani samung mamani ani setting jaga ang phai samung tangkha ta. Hwnkhe nwng ang o jaga tangwi no tabuk ang kisa misa cholwi tongo, ani bwsano chalogwi tongo ang. O jaga samung tangwi no. Hwnkhe nini final decision khe tamo, nono kok salaina bagwi ringkha hwnkhe nwng thanai da? Kok salaina bagwi ringkhe da? To salaina khe salainai ta sir. Salainai ta. Hwnkhe nono bo hamjakgo, nono kasi kakya hwnkhe nwng aphuru tamo sanai? Bo bini raida no, bini tongmung no ma salainai ta, bo salaina gosika hwnkhe ba. Bini bo raida no salaijaknani nwng nangjak? Bini raida salaijakna nangma khe bo chuwak ta nwngthung. Bo kaham kwrwng khe aji chari thung, bihik bwsano dai khai thung. Ang phiya samung tangna nangya tei. Phatar phatar ang jokhon agi samung tangma hai khe, ang tama tang ta. Nwng samung nukhung khalai kha khe bihik bwsai aji laimani udahoron kwrwi diba? Tamni nwng khe samung tangyawi chanani muchungmani kok sagra sidi kisa. Mo kok Hinkhe bwrwi borok le twmani samung tangna ba? Acha, nokni samung buda nwng khai? Nokni samung le ma tango sir, nokni samung ba. O ajina gurinani bepar nok samani da? Acha. Nwng ayango kami o, nini nwsani kami o tongphuru tam tam kam ma khaikha? Ani bwsani para tongphuru ang. Buini para para o guda o a jaga mang samung tangwi ang tolwi phaikha. A guda ni bumung tamo? A guda ni rubber guda wngkha. Rubber ni? O, nwng dino bwswk rok mansa? Dino hajira oro 300 taka. A somoyo ang tangphuru ta. Nwng a kam rok ma khai bukha? Hwnkhe nini nwsai aphuru tamo khai tong? Kunu khlaiya. Ekdom kunu phano khaiya? Kunu khaiya, hai asugwi nogono nwngwi chai, hai kephe kwlai thwi tongo, chwraibo naiya, chwraino tang yakarwi ma kwlango. Nainai bo kwrwi chwraino. Nwng je kok sai tongmani bwswk jora tei kubui wngna? Sir, mo 100% kubui. Nini nokni kebo borok to tong tabuk logi o? Tongo. Kok saridi. Nana. Hello, sir. Nwng sabo? Ang khe bini nana kwlaio. Bo kamini? O mobile khai ani se do. Ha? Mobile khai, o mobile ani se. Nwng bo kamini? Ang khai Bidadon. Bidadon ni? Patini, Patini. Bono kwlaio Patini gana. Acha. Nini nusuk, nini nusukni bumung tamo sasing je kok sai thangmani? Sasing je kok sai thangnai nusukni bumung tamo? Ha? Tamo? Sariya, sariya. Nini nusuk je obotwi bwsai bai deralai tongmalai no twi nwng tamo saiman sadi? Ani busuk bwsai bai deralai tongma twi sana hwnkhe sir, ani busuk bo bisile boyas bo wngya jaya hwnkhe je thangmani bo rest se kwrwi. Nini wansa bari rogo mai ma borwi o, mai ma tangwi o, bini bwsai hinjaknai khe ba chabo chaya, teibo teiya, nwngwi tongkha, chai tongkha, nwngwi phaikhe phekai thuwi tongphaikha. Bo khai bwrwi borok twtwi, jesing tini agi guri charinai, a bihik tubui chari phaikhe chai tongkha. Hwnkhe jibo khaijok bwle. Hwnkhe yang amting mano chwrai khe sakai bini bwsano bobo charina bagwi ma khatio bo. Pen kangsa bo pai ri maya, kangpli kangsa bo pai ri maya. Bo mamang si yagulo twi potir potir pai rio kani tumri tono o. Ego tabuk toi haikha. Porina somoi wng tongkha. Porinani school o borti na bo sai maliya. Nini bihik bwsa charina khana bo sai maya. Bwsa bwswk toi tongkha isuk. Porina da somoi wng tongkha amo bo sai maya bo. Daily nungwi haino kwlai phedi mamang tong. Hwnkhe bo khai ba bwswk soina sa bwrwi borok twi bwsa kwlwi twi twiwi wngkha wansa bari rogo thang thang tongmani. Hwnkhe bono da bwrwi borok bwsa kwlwi twiwi bono da pusinani, bo da pusinani kwlai bihik bwsano. Nai da bo babi nai le sa norokno. Bwsa kwlwi abo kaiya rokno, abo kaiya rokno kwlangwi. Bo wansa bari rogo thangwi nini u buini laba kuwi. Kamla khai chari nani hwnkhe bwswk joti kwlai tongkha na, bo khai nwngwi chai tongo hwnkhe. Nwng thangwi da, nwng thangwi da nugwi naki, nwng thangphuru bo nwngjak mamung nugo, ang bo thangkha dui bar thangkha na, ang nwngjak mamung nongkhe oro phaibo, para phaibo bo nwngo. Nongni yang kamio phaiwi? Yang kami phaibo nwngo, kai nogo mani khe buino phan thangwi nwngwi phainai bo. Salo bo nwngo, horo bo nwngo, hwnkhe ang bo kisa misa nwngo, hwnkhe o sari rok phano nwnglaiya, nwchalaiya hwnkhe bo salogo no nwngwi ojon no ang tongo. Chuwak nwngmani nwng tamni chajakya sagradi? Chuwak khai khu kaham di ba, chuwak bisi nwng thangkhe nini saja phano sajaknai. Hinje phano hinjak thanai, bwkha torwi thango, kiriya wngo, lachiya wngkha. Hwnkhe nwng khai tamoni bagwi chuwak bok? Ang ba nini Wngko bazar hati chajak phano manphu hwnwi haino bok tong ta kimisa. Hwnkhe kamini borok rok bo nini chuwak nwngwi kobor khabai hwnwi bwlasa. Khaya. Bo kahai khe le nwngnai kwrwi. O nwng phano bithi kahai khe nwng ta na? Hai sari rogo nwng tai ko thuna phuru kam rok khai phaikha khe lengma lengsa lengwi phaikha khe ba adia sapo sa nwngwi thutwi tamo. Hwnkhe bo kahai khe le sapung sapung nwng nwngwi thui gerok tongya ta. Kam khaio, kaj khaio khe kam khaikha khe ba satung aswk satung sapung sakolok tang tongkha khe ba sari rogo adia sapo sa ba jesa borok phano nwngo. Acha, nwng chuwak phalwi dino bwswk rok income wng? Chuwak phalma kunu income kwrwi, ahaino ang bo daily bo bok tongya, ahaino baisa busu bogo ang, ang daily bokya, ang chuwak bai choliya. Oh, hai baisa busu, ang bati bogwi, chuwak bati bogwi chai tongya. Sir, nadi. Hwnkhe o ahaino baisa busu wak rok tongo, pech rok chana nang hwnwi baisa busu ahaino bogo. Oh. Ang chuwak daily bogwi ang bati bai choliya. Bati bai, bati bogwi khor bosongno gwnang kha hwnwi khwna. Ang se waisa wuisu nogo office phaikha hwnkhe bui nogo adia sa botor sa pai manna haro ang nogo kwrwi hwnkhe. Bati bogwi kunu dino gwnang khai maya na? Bati kunu ya bo. Ekdom osombob. Osombob. Ang bo daily bogya haino baisa busu rok. Waisa wuisu bok kha tai ko ang somoi somoi bogya ta. Hwnkhe o dol baya nokho nogo oti toti phaikha hwnkhe ba. Botosa adia sarok. Nogo tongma jora hwnkhe ba paina nangliya kwrwi hwnkhe ba ang se pai mana haro. Nwng chuwak bokma bwswk balok kha? Ang 2-3 bosor se ang bogwi tongya haino misa se bok bogo ang bogya. Acha, kono kaisa borok je chuwak nwngmani, loi wngmani bahai khe loi wng khna? Loi ma khe bo daily si nwng tong khe bo loi no wngnai kha. Bahai khe puila nwng khna? Puila bumti khe bo nwng kha, o nwngnai rok si sai manai. Kamini okra sokra rok da phwrwng, cherai rok no chuwak nwngnani? Kido cherai rok, abo bui bo nwngma nukha khe borok bo nwng naiya ta cherai rok bo. Hwnkhe ekdum pura puri chuwak bokya wng suk thang kha hwnkhe tamo wng chaglak da? Bokya deso kaisa phano boknai kwrwi hinkhe ba chai pha manta hwnkhe nwng ang bokya phano tei kaisa bogo, tei kaisa bokya phano tei kaisa bogo. Nwng nini nogo kwrwi hinkhe ba tei kaisa nogo phano naharwi nwngo. Amtwi ta. Hwnkhe o je chuwak nwngwi je deramani, chuwak da o jagao main karon wngna, naki nini nusungni bwsai da main karon wngna, nwng tamo hwnwi sanai? Chuwakni kunu kok kwrwi, abo borokno dus. Oh. Nini kok bo thile thik no kahim ma tongkha. Chuwak to saichung saichung kebo borokno ano nwngdi nwngdi hinwi saya bwle na? Hwnkhe abo je nwngnai bono itsa khai nwngkhai se nwngjaknani kok kwlai bwle na? Amtwi ta sir, ang nwngya borokno le nwng nwngdi, nwngdi, nwngdi hinwi khani phano khani maya. Acha. Bini kami gela nwngya tongo, tabo ekdom khurisa phano nwngya tongo. Cherai phigi nwngya tongo. Hwnkhe bono nwngdi hinwi haino tei chengra buiyo nwngnai rok phano bedok thangkha. Khani mana nangya. Hwnkhe nwng nwngnai borokno le ta nwngdi hinwi mana khai phano se maniya. Bo khokpa nwngnai, thuipa nwngnai, o buini khai phano thang nwngnai. Hwnkhe ekdum pura chuwak nwngnai jat hinwi je tongna. Tong na tai ko, nwngma baino, amtwi jat tongma baino. Hwnkhe nini nusungni bwsaino nwng chuwak nwngnai jat da hinwi uansuk? Chuwak nwngnai jat no khlai nya ta, bo nwngma khaja hwnkhe. Hwnkhe agi kaijakya khusani swkang hwnkhe norok bono chuwak nwngo hwnwi saimaya da? Borok saimana sa aswk hachal, bok tongkha Busro Gonjo, Twijil kami. Ang tongkha yang party ni, bono le bahai khe saimani tongna bo. Nini nusung, nwngya tongkha, chaya tongkha. Buma bupha kwrwi bo hinwi saimaya, buma bupha tongo bo hinwi saimaya. Tabo ani busuk thangwi khe buma bupha kwrwi hinwi rok saimano. Oh, amtwi da? Hwnkhe nini nusuk bai, nini nusukni bwsai hamjaklai da kaijaklai? Hamjaklai borok nuklaiya. Kene khe nuklaiya borok. Bumtwi khe phumlama malai kok salai khe ani busuk chwrai borok bujiya sujiya olpo baya thango. Oh, hwnkhe phone bai se? Phone bai se borok. Bo bini boyas aphuru 16, 17, 15, 16, 16 bosoro nokhoro nokni. Wngnai na? Hingke bo chwrai borok saimaliya bini phung bai. Phalang tongma jora bwla. Phung bai kok salaimang salaima hingke bo noklangkha bini o bwsai nwngya tongnai, chaya tongnai bo saimaya hingke bo tumung bo thangwi thangkhaino bini o bini nwngmani chamani rok bo nugwi tongkha ta. Hingke nini nusuk abotwi nwngnai chanai rok bai sogwi mani mobile da karon wngkha? Mobile. Mobile. Mane mobile phone da chaya wngkha hwno? Mobile phone chaya ya. Hingke? Bo nwngmani hingke ba amo mobile bai thanglaima ba amtai sai masa bo nwngya tong, chaya tong, bundi khe bo tong sai maya khe ba. O mobile kok salai tel salai kai bwkha haplaikha. Kok satini bwkha hap thangkha hingke ba. Musuk jora phaina phainani hingke phaidi rok hinwi salaikha na, malai lai khe thanglaikha ta. Nini nusuk je somoyo mobile twikha, a somoyo nini nusukni boyos bwswk? 16. Hingke 16 bosoro mobile rwkha hingke cherai rok dera uda hinwi sanani muchung nwng tabuk? 16 bosor bo sani tongkha hingke ba aphuru pori bo tongo hingke ba mobile kam nango hinwi. Bo class o? Pai laikha ta. Bo class o? Bo class o tong tamo. Abo 8 o pho. Class 8 o pori phuru? Hingke bo bai no kok sahor lai ko hingke bo bini porina bwkha kwrwi thang thangkha. Hingke nwng abo chara chajak kha? Chara chajak? Tamo chajak tongo se. Mobile bai kok salai, mobile bai kok salaimang se tabukni jorao chwla bwrwi kharlai thanglaimani o gotonano, o patimungno nwng chara chajak? Chajak ya, amo kuno tama kok lai ya, amtwi o patimung rok. Tabuk mobile bai kharmani kuno amo kok kwrwi. Amo ta chajak chaya no kwlai. Nwng kaham da wng tongkha, hamya da wng tongkha. Mobile bai kok samai khe male pursa thana chaya. Hingke tabuk nini nusuk bai nini nusukni bwsai obotwi patimung wnglaimani jagao sabo dayi? Sabo dayi? Mane sabo, sabono tabuk dus bernai hinmani se. Borok bukhukni dus bermano borok no sai mansinai ta, borok bukhukni sabo bisi lai tongkha, sabo bisi wngkha, obo borok sai mansinai bo ang aswk satung maya sa. Borok malaikha, kaijak laikha, koti bo wngkha, giti kaisa mani borok dongphong. Bini bwsani akol bo thangkhaino se nuk tongkha chwrai borok. Yang se para se chuwak bwkha tong nwngma rok se bo chajak ya. Kuthuk tongo bo chuwak nwngnai rok naikhe maya. Acha. Hingke tebse chuwak chakrak tebse matua mani yo hingke. Nwngkha hingke bihik bwsano aji chardi, guri chardi chwla ba. Ha? Bwsa wng thangkha, bwsa kaisa wng thangkha. Pen kangsa bo ri maya, kampli kangsa bo ri maya. Bo jak lai tong khena bo, bono da aji charani bwrwi borok. Bwsa kwlwi kuwi, wasa bari rogo thangwi labat kuwi. Bwsa busu nanya dis kari kiye bwsa makuman rok rogo kwlang thangwi. Hingke abono tabuk jesa bai phano call khailaikha mobile bai ta. Hingke sida mobile bai simi kok samangno judi kebo judi abotwi chwla nai thangkha othoba bwrwi nai thanglaikha hingke abo chaya hinwi no nwng sana naikha na ble na? Kok salai phano bini jati, gusti, bahai, asoi, bisoi abo bujinani dorkar advance, ahai da? Amtwi no sir bujinani nango. Yaphang busuk buntwi jat. Nwngnai jat da, chanai jat da. Nini suchi rinai da. Tamo khainai nwng chuwak amo jotono yaphang yarwng ringnani nango. Hingke tabuk judi sanani thangkha hingke nini nusuk je nini nusuk bwrwi bo drugs bo chapho, chuwak bo nungo, cigarette nungo, khoni chao, sidi nungo hwnwi je ayangni borok samani abono twile nwng tamo sanai? Abo mitha kok. Bo bwsai khe chuwak nungwi, daily chuwak nungwi phegwi kwlai tongkha, bini bihik bo drugs chao, sui rwo, sidi nungo hwnkhe. Bo bundi khe bono bungni songsarno chalogwi bini bwsano bo pusi tongkha na. Bo bundi khe wasa bari thangwi kam khai chakha na. O pusmal maso kwchangma twk twk wasa bari thangwi mai borwi mai tangwi khe hai khe na bwsano pusiwo. pen kamchwlwi riwi, abo mitha kok, hajir kok obo, chalak. Omo kokno mis khaidi sir. Amswk chalak kok sai kunu lab kwrwi borok. Bono chaina khai borok gosiya. Buino simi da amtwi sai tong. Bo amtwi khe bo bo bwrwi borok twi bini bwsai se nwngwi chai phegwi kwlai tongo khai bo bo drugs chao suchi rwo. Sidi nwngo khai bo khai bono aswk sidi manwi nwng tongo sa bo kami sidi kainwi tongo. Bo khok khok nahari sidi nwng. Boni sidi manwi nwng tongmani tamni ama aswk kokno tal khai kha rang nangya thwngla. Baija sai tong. Buini bihik wngko bwsa bwtwi amtwi opoman khaiya na. Hingke borok je kok samani abo jotono tatal mangse. Tatal no bongno ma ang rombo tatal. Borok khnai tongphu. Nai tongphu borok ani bokhan khnai tongphu. O omo bwrwini bini nana sao hwnwi. Ang bono pharo wansa. Bini bwsaino wansano solo hwnwi. Amswk kok talak sana nangya. Hwnkhe nini nusukai sao, tabuk bini tomung jodi poriborton wngkha hwnkhe, nini nusuk taisa thangpinai hinwi. Hwnkhe ayangni borok rok khe sao, kase kak sinai hinwi. Hwnkhe nwngle nini uansukma khe bahai? Bo kangnani bo chwla borok se kangnani gosi ka bini akol bo sari maya. Bo kangnani gosi ka kak tuka. Hingke kak kha hingke tei masa haino hai nukhung kha kha hingke abdi chwla chwla manjago khai tamo khailainai? Ma ringnai ta jat mut ri ringnai ta chanai ta ma naiknai ta aphuru khe yaphang busuk. Sumjak ma chakha le. Mo naiya nukya langkha borok mobile bai thangkha paisa nwngnai ja chanai ja saimaya wngwi thangjakha bo bo chwrai borok babiya uansukya thangjakha tabuk khai kaisa chwla nana hwnkhe ma ringnai ta bumtwi borok. Nwng nini nusukni buphani buma da na nusukni bumani buma? Buphani buma. Nini nwsla nogo da tong? Nok kwrwi. Tai sabo nogo tong? Borok o buini kami bereng thangba no busuk timi se. Amo ani mobile se sir. Bini mobile bo wngkok. Joto narwk rijak abo mana nangano hinwi sare. Mobile o rang tongo, bini bus bag o bo rang tongkho, bini o wngkok nokni chabi rok borok jotono segwi nyarkha, tamni karon nyarwk buini manwi no, tamni lub na. 500 bwswk rang tong? 500 bwswk rang tongkho. 250 po. Mobile cover o 250 po. Hwnkhe tai wngkho PAN card rok, bini PAN card, hwnkhe bini o mobile lo bo, bini bonon sumani, boni lambar da tamo. Omo tongkho. Bo bai se bini o wngkho sui tongkho bo, bonon rang. Abo jotono mana nangano sai ridi sir. Abo borok tamni karon yaro. Tabuk mobile kwrwi, wngkho tala kwrwi, chabi kwrwi, bini o bo tongmani basa pholok mani ya, tabuk bumphani nogo se. Tai borok bwkhnai saproi bumani bwkhnai pholok pholok kok tongmani gwdana sajago, mokolok joto robonjak borok bui rohormani. Bwkhnai rok joto kok tongmai kha borok bwkhnai saprojak-mani. Bo rang tei nare o rang rokno mobile no bo tam dorga nang buini no buini manwi no segwi narwkmani. Bini mobile onek wngkha tongo muilo bo bono thumani rok lambar tongo. Hwnkhe aswk kwdwkma borok nogo tongya, je taisa kiphilwi thangmani abono chaliya da wngkha na nini mote? Bo thangmani bo Agartala tongmani kok de. Bo aswk kwdwkma ayang kami o je thangya wng tongmani bwsaini kami o. Taisa thangmani da chaliya na, nwng tamo sanai? Do bo bo bwsai ba, para o khatangjagwi taisa bini o bwsla bo. Para thanan thani a baba no nainani tei khatangjagwi yang hostel o bo tongphaio hwnkhe ba. Khatangjagwi tongkha hinwi buma bo nugwi ya thalangkha. Bo bo malaina thangkha ta bwsai ba hinwi. Kakul da sarikha na. Sarikha hwnkhe bo tongrwngnani kok ta bo. Amtwi hinwi thango. Hwnkhe o tomung tomung, o tomung tomung. Thik khe tongo, wasung dai keng, jamida munti, himale omo no wngkha. Dai jibono sariya bo. Borok kangna goisu na sa, kangna goisu khe kak sa. Bo bwsano bo, amtwi khaino kosto, dukhu kosto khai bo, rani twi kamla khai pusi, pusi phano bo lekha pora lari khaisa. Bono sono suwi, bono nama tongo borok. Omo bwsai thuya. Wang mang se nwng tong bo ta khai thunani. Abo tolo kam khai ti bo bo. Kaisi bisino se rang sa ho bo. Ano rang rohor di kisa. Bo se kam khai tongo hwnkhe bo se tung tanai. Bo se kam khai tongo hwnkhe bini o rang yang thang bo kamla khaimani. Bo bwrwi borok bwsa pori riwo, bwsa barai riwo, bwsani hoitalo baituk tono. Amtwi khe bono sukai tongo bo khai bwrwi jwtwi. Bo chwla twtwi bo sijung chanai. Bwsano bo private ni rang bo rina nangya, maitu bo tona nangya, bo sijung sijung se kam khai chai tongma se bo phungya. Aji bare thang tong ya kha, pas ni puisa phano twi maya. Borok bisi bwsano puisa nai kha. O, agi baire o thangjak da bo? Agi baire o thangjak? Thangjak, o hamsa. Pas ni puisa twi maya, bwsano kwtwi chana ponjo bo chari twi maya. Naji bo bwswk soi tong bwrwi bwsa twtwi, olpo boyas twtwi, cherai twtwi bo bwswk gini soi haikha. Hamjagwi thangkha, hamjagwi tongnai hwnwi bo tong tongo. Tai phailiya hinwi hwnma se nogo tai kiphilya. Ang ma babuno bisi phaikha kha ang. Oro no tongsinai bwsai hinwi uansugwi hinwi bo uansuk tongma se bini bwsai tongna rwngya bai bo tai se kiphilma phaio nogo. Okay, doni nusukno rwdi. Sir. Chwla borok sabjani call khaimani abono rwdi kisa. Chwla borok? Kaka nogo thangkha bwle bo. Bwswk sal? Chalo sir. Acha, hwnkhe tabuk je bondo nalaimani beparo nini nwsai kisa kok saka. Nwng actually nokni nok rok bumutwi tongmani, nok nok bumutwi tongmani, twma nok nokni? Chini nok to kutha. Hani da? Hani no do sir, kutha nok tin bujang no do. Hwnkhe watwi phaikha. O watwi nobar phainai, kothor kwlaiwi nok tin babaikha. Hwnkhe ang uansukha, moto bahai khe to tongwi wngya bwle, nok tin kwpla rogo tongwi le bahai chana ba. Hinwi ang uansukha, hwnkhe uansugwi nai ang bo bai to jukti kunu salainani somoi kwrwi, bo to kephek mang. Hwnkhe ang kaisa parani borok rokno saka, tabuk loan norok nama jaga o ang naida mano hinwi saka ta. Hwnkhe mano hinwi sao. Hwnkhe manwi ang master rok bai malaikha. Malaimani pore borok kagoj joma rwdi hinwi sao. Document joma rwdi hinwi sao ta. Hwnkhe document joma rwbaikha, wngbaikha. Hwnkhe mankha. Hwnkhe manmani pore ang manmani dino no. But ani tin rok paitwi haikhe ang. Masa mankha hinkhe ba, o kam se khaina hinwi ang nao hinkhe ba, kam to masa rwnai bile. Hwnkhe ang ba twi haikha, ani ba je bujima mote ang twi haikha tin. Hwnkhe twi haimani pore, a dino no pura kisa master rok phainai, but office o eko gulung gulung tongkha hisab hinwi sao. Rang rohorbai khe kisa phirogwi. Hwnkhe ani to bai thangkha. Odek no baikha ani. Hwnkhe ang tamo khaisinai. Je odek no ang yapharikha borokno ta, master rokno. Yapharima pore tei odek rwdi hinwi sao. Hwnkhe ang bai thangkha odek. Ang je kam khaina hinwi namani hinkhe o kam charwna bagwi no ang ma khaisinai. Hinwi bongno ang saka hinkhe borok sao, khwnani bisingno ma rwphainai tei odek rang. Hwnkhe ang boroni risinai ba, bai se thangkha hinkhe ba. Hwnkhe but buini oro ang ma naituk sinai bwle. Sut gwnang phano naitukha. Ribagya, ribagya hinwi nai. Hwnkhe borok rwkha. Rwmani pore ang but sukungwi rikha. Je baimani abo sukungwi rikha. Buini yago rang nawi nai rikha, solok nawi, sut gwnang nawi rikha. A rangno tabuk sabo sui tong? A rangno tabuk ang sui tongo. Mas hisab da sapta hisab? Mas hisab sui tongo, sir. Bwswk? 2150 taka. Koi sapta thangkha? Koi mas thangkha? 8 mas thangkha. Tai bwswk tong kho? Bo 1.5 bosor jak. 8 mas thangkha, tar mane tei odek tong kho ta. Hwnkhe tabuk kok wngkha nini nanu samani no rigi sanan thangkha hwnkhe nwng phone bai contact khailaiwi akuwi nini nwsaino nwng hamjagwi nwng kaijagwi thangkha. Hwnkhe tabuk kok wngkha, nini nwsaino nwng kaham da, hamya da, bo bwtwi asoi bisoi buji sukya wngwi nwng ma kaijakha, kaijagwi thangkha na? Haino sir. Hwnkhe loud ta rwdi. Loud ya sir. Hwnkhe tabuk nwng oboni simi tamo sikha mankha do sala kisa? Oboni jagao ang thangmani, but ang bono uansukya babiyawi thangmani. Ani bul wngkha na hinwi uansugo sir. Wngkha na da na wngkha? Wngwi wngkha, ani bul wngkha. Hwnkhe nwng tabuk je duniyani bwsa je tongnai rok, obo twi khe phone bai ha hamjagwi call khai khailaiwi kharlai berai wngwi thanglainai rokno. Tabuk phano je kajike bo jege ko tongkho thali thangmikya je sikla rokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang borokno kwcharna muchungo. Borok hai tang thwng uansukya babiyawi. Chwla hwnma bai siniwi ta thang thwng. Tei uansugwi babiwi bujiwi character bini tamo bahai aphuru cherwi naiwi thang thwng ta. Thang thwng. Hwnkhe tabuk paithago nwng nini nwsaino tamo sanai? Ani bwsaino ang sana muchungo. But borok saka, seso borok kok saka. Kak sinai hinwi sao. Hwnkhe kakna khai kak thwng. Ang bo aswk bini a tongmungno ang soiyo soiwi tongmaya. Hwnkhe tamo tamo wngkha hwnkhe nini nwsai nono judi ang jotono chuak bo karsinai, ang tei agini tongmung tongliya, ang tabuk thikhe samung tangsinai, abo sinai, nono bo jai khaisinai, bwsano jai khaisinai hwnkhe nwng tamo khainai? Hwnkhe ba ang tei waisa naiphinai. Nwng yang nini ama babuni nogo tongwi da nainai, naki bini logi thangwi da nainai? Logi thangwi nainai ang bono. Jodi teisa bo abo hai wngkha hinkhe, ang tei bono maaf khailiya. Last chance rwnai? Last chance ang bono nainai. Nini nuprang no kwlai kha na, abo je samani, miya kok je sanai, hwnkhe tai nini kaki, nini nuprang tai nini kakini bagwi nini tamo kok kwcharmung tongnai? Kakini bagwi hwnkhe ang sana muchungo. Kaki, nwng ano kok jeto sao ang ba manwi hamya chao hinwi samani. Nwng amo hai tangwi sama kwlai kha kaki. Nwng ano nunukha. Amtwi kok samani belai chaya. Ang kuno amo hai chama kwrwi, nungma kwrwi. Nini bwsani mung bai swmai tang da mano nwng kunu drugs rok chaya hwnwi? Tangwi mano. Do tangni. Swmai tangdi, nini bwsani tumungno ang drugs rok chawi legal lagai wng tongkha khe ani bwsani kamai ang ta masa langthu hwnwi swmai tangla. Ang nungwi chai tongkha hinkhe ani bwsa pusi jaga khamo sir. Ako nwng swmai si tangdi. Tamo swmai tangna nangkha abo. Tumung nwng drugs bo chaya, drugs bo chaya, khoni bo chaya, kunu bo chaya, mane kunu nesa khaya wngkha hwnkhe nini mungwi to nini kaki song tei nini nuprang song o jagao kok silchai tongkha je nwng drugs bo chao, chuak bo nungo, biri nungo, everything je phekjaknai chaya chaya jotono nwng nungo hwnwi. Hwnkhe nwng aboni against o je saka, borok je samani abo jotono tatal. Hwnkhe abo jotono tatal, ang kunu drugs chaya, ani bwkha, ang ani bwsani kamwi ta masa langthu hwnwi swmai tang da mano? Sir, khwna de, ang but nwng phan chai tongthu, nwng phan tongthu, chai phan tongthu. Ang Swmai le tangwi maya. Tangna khe borok tangthung. Swmai tamo jinis sai da man? Tabukni o jugo swmai wngkha kaisa, tamo hwnai poito khailaimani kaisa mari. Hwnkhe nwng tabuk bongni bwskango ya, boni hachalo tongwi se swmai tangmaya, hwnkhe tabuk lukurok khe tamo bujinai nono? Swmai tangya, ang sir hai phano tangya. Tangwi swmai tangmaya nwng? Lukurok kintu swngwi tongkha, nwng tangwi swmai tangmaya? Swmaino kida kiri? Swmaino kida kiri? Swmaino tamo kirinani kubui tongkhe. Hwnkhe nwng kubui no wngwi tongkha, hwnkhe tangwi swmai tangmaya ba? Ulni ul jesa phano wng tongra. Ani guardian rok swmai tangna saya. Nini guardian rok swmai tangna soya hwnkhe to wngya. Nwng borok tabuk sai tongkha, je nwng ahai, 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 irai. Hwnkhe jodi nwng kaisa swmai tangkha hwnkhe je ang ma chama kwrwi, ma nwngma kwrwi, abotwi jodi nwng swmai tangkha hwnkhe borokno bo taisa ulta ang swmai tang rwnai. Nuda nukha kubui kubui khaiwi. Hwnkhe sir borokno borok swmai tangkha khe borok tamo khe sa, tangnai hwnba tangliya hwno haikhe. Aboni kok ya nwng sabo sai tongjago kha? Ang bini nana. Torko rwnani ta thangdi chwng bai do. Torko kaya do sir ang. Torko ta rwdi. Just kaisa lukurokni thani o nwng chabo chaya, nwng bo nwngya, nwngmani kwrwi wngkha hwnkhe swmai kaisa tang nanani je kubuino ang chaya sir, ani bwsa tongo, ani bwsani mungwi ang norokno kubui kok sao, ang kunu chabo chaya, nwngbo nwngya, borok je samani jotono tatal hwnwi saida mano hwno ako. Borok aswkno agini simino nwngnai chanai nuk tongkhai borok tamo khai tongkha aphuruno. Borok bo aphuruno bono je chati khai mamle nwng bwrwi kwtwi. Tamo amtwi wng tong, amtwi som wng tong. Acha, anyway, norok swmai tang da man maya abo simi se sasidi. Ang le nuk nukya, bo nwngwi ja tong. Hwnkhe tamni nwng, ang to nono tabuk kok sadi hwnwi saya ko, nwng tamni yachagwi kok sa? Nwng to ano sadi sayo. Hwnkhe nini nusuno rwdi. Nini nusuno rwdi, tabuk nini nusuk bai interview choli tongo. Tabuk nini nusuno rwdi, interview paina nai tongkha, time belai kolokma lokkha. Sadi, nwng kubui kubui no nwngya hwnkhe. Ang thwito, ang thwito, ang bwsa thangto. Tamoni nwng thwito nini bwsa thangto wngna sa? Comment phai tongkha. Comment phai tongkha, nwng nono nwngna chana chana hwnwi. Abo bwswk jora tei kubui chengera do sari soi soi khe. Jibona ang nwngma chama kwrwi. Ang nwngma chama tongkhai ang thwitung. Ani bwsani mung bai ang swmai tango hwnwi sadi. Ani bwsani mung bai ang swmai tango. Okay, thik ase. Khwna ang chaitoknai, nini o swmai jodi kubui wng tongkha hwnkhe nini no joy wngnai, lukurok nono hamari rwnai. Borok jesa phano kok hamya hamya sai tongthung. Nwng belai swmai kotor kaisa tangkha, obo bai lukurok jotono poito khainani nono chesta khainai tabuk. Hwnkhe tamo khai nwngbo nwngwi tongtwtwi, chawi tongtwtwi aswk swmai kotor ta tangjajadi. Hwnkhe nwngwi tongkha hwnkhe, chai tongkha hwnkhe, angbo kisa misa ma chakha, bini obono ma nwngkha, o bini tongmung hamyano osoijo wngwi, abtwi phano nwng gosi rwdi, nwngbo tai, tamo hwnai chaliya, nwngliya, tangliya, abtwi rok hwnwi phano nwng saimankhumu, tobe nwng swmai tang khibkha je nwng kunu chaya, nwng kunu nwngya. Hwnkhe thinangono saimansinai, jate nwng kubui hwnkhe kubui no wngnai, nini no joy wngnai. Hingke borok jesa phano kok hamya bai no silchai tongthu, sikruk swrai phano musuk thwiya hinwi kaisa kok kwrwi da. To tongna bla. Ei, abono nini hamnai bui, nwng judi kubui no tong tongo hwnkhe, bui jesa phano hamya hwn tongthu, abo teibo se ashirbad kahai khe se nini hamnai do. Nwng kunu khata baidi, jora phaikha hwnkhe jotoni no, jotoni bagwi no God tongo, jotoni bagwi no Isor tongo. Isor rok, God rok, mwtai rok nono salsa salsa chubanai. Hwnkhe tini ni interview option nong si tong, tamo hwnai, je salai tan salaikha, nwng taise repeat khai sadi, oro bui kebo comment jodi nono twi kunu comment khai tongkha hwnkhe, nwng abono twiwi comment phirogwi rwdi, nang khe tei waisa nwng phoning interview o phaiphidi, nono jora rwnai do. Okay. Hambai sir. Hambai. Belai kheno hambai, nwng ekdom sojjo khai no kok sai tongmani bagwi. Norok kahai sojjo gwnang borok rokno nukhungno tikiri mannai. Hwnkhe tini ya khwna obo kisa misa deramung phai phano mano, kintu sojjo kwrwi wngkha hwnkhe le jesano phano je bukhuk phaitini saka, jolikha, akokha, nwng taswk jora tei ekdom khuk twilwlwk bai nwng je interview rwkha, abo obosoi no nwng khoroksa borok kahamni lokhon. Belai kheno hambai do. Hambai. Okay, okay.